Pnawn da bawb, croeso i pedwaredd sesiwn Sêr Seibr a'r sesiwn olaf. Mae'n gred gweld chi ddysgwyr blwyddyn 5 a 6 sydd y dawn cyfrifiaduro nôl am sesiwn arall. Siwan i fi a fi'n gweithio i e-sgol a fi'n cael pleser heddi eto o gael cwmni Dan North o Techno Camps. Felly, paratowch eich gliniadur neu tablet nawr i ymuno â'r sesiwn. Fi'n mynd i gael y sleid Cahoot, sgrin Cahoot lan yn barod. Gallwch chi ymuno gan ddefnyddio'r cod QR neu trwy'r ddolen y wefan a rhoi'r pin i mewn. Pidwch y phoeni os ych chi dal yn ceisio ymuno wrth i'r sesiwn fynd yn ei flaen. Gallwch chi ymuno unrhyw bryd yn ystod y sesiwn a bydd y wefan a'r pin yn dod lan ar y gwaelod bob nawr ac yn y man. Tra bod chi'n ymuno, ambell beth i nodi, mae'r camerâu, y meicroffonnau a'r chat i ffwrdd ac mae'r sesiwn yn cael ei recordio. Dyma gyfle i chi ddysgwyr cyfrifol a doeth i wrando'n astyd, gwneud tasgau a cwiz mawr i orffen sesiynau Sêr Seibr. Athrawon, ni'n ddiolchgar iawn i chi am gefnogi'r sesiynau yma a byddai'n rhannu'r ddolen i wylio nôl a dolen adborth ar ddiwedd y sesiwn i dderbyn eich mewnbwn. Felly croeso i Dan, fi'n ddiolchgar iawn ti am ymuno â ni am y sesiwn olaf. Beth i ni'n mynd i drafod heddi? Diolch yn fawr, Siwan. Wel, pleser i fod nôl i dysgu chi gyd am y sesiwn olaf yma. Ac heddiw, fel dwedodd ni wythnos diwetha, rydyn ni'n mynd i parhau gyda'r syniad yma o dysgu peiriant. Tro diwetha, oherwydd sesiynau byr a dy rhain, oedd ni wedi creu model dysgu peiriant, ond oedd ni ddim gyda llawer o amser i defnyddio fe a wneud pethau diddorol dy fe. Felly heddiw, rydyn ni ddim yn ei creu neu'n hun, rydyn ni'n mynd i defnyddio un sydd barod wedi ei creu a symud ymlaen i gweld be ni'n gallu adeiladu gyda y model yma. Felly, just i atgoffa pawb o ddysgu peiriant. Ni'n sôn amdano fe wythnos diwetha. Mae dysgu peiriant yn unrhyw system sydd gyda'r gallu i ddysgu a gwella yn awtomatig ar ben ei hun o'i brofiadau, heb i bobl fel fi rhaglennu y rhaglen yna. Ac felly, mae dysgu peiriant fel pwnc yn canolbwyntio ar datblygu rhaglenni cyfrifiadurol yma sy'n gallu cael ei darparu â ddata a defnyddio y data yma i ddysgu ar ben ei hun. Felly ni'n sôn am pethau fel y recommendations yma ar Netflix, ble jyst oherwydd chi wedi gwylio Cars, mae'n gallu dweud wrthych chi, falle byddech chi'n mwynhau y sioe neu y ffilmiau yma hefyd, oherwydd mae rhain yn ffilmiau sydd wedi eu hanemeiddio a yn cynnwys ceir ac wedi cael eu creu amdano teuluoedd neu plant. Felly, y syniad yna o peiriant sy'n gallu ddysgu. A, dyn ni ddim jyst yn gweld hyn ar Netflix. Mae peiriannau dysgu peiriant o amgylch ni trwy'r amser yn y byd modern yma. Gei ni'n gweld pethau fel Alexa a Siri a ceir sy'n gyrru ar ben ei hun a pob math o peiriannau fel hyn. Nawr, os ydych chi'n cofio, y ffordd mae'r systemau yma yn gweithio, jyst trwy adnabod patrymau. Dyna fe, mae'n mor syml â ni. Ni'n rhoi lot a lot o data i y peiriant, i y system yma, a ni'n mynd, reit, mae rhain, os chi'n cofio wythnos diwetha, rhain ydy pethau sy'n neud fi'n hapus, mae rhain yn pethau sy'n neud fi'n drist. Dyma 2 bwced llawn bethau.
A nawr dwi eisiau'r peiriant i edrych ar y bits yma i gyd a gweld os mae'n gallu ffindo patrwm. Ac gobeithio, os ni'n rhoi digon o ddata iddo fe, mae'r patrwm sy'n cael ei darganfod gan y system yw mae rhain yn pethau neis, mae rhain yn pethau sydd ddim yn neis. Mae'n yn bach yn tricky i wneud. Mae'n cymryd lot o data i roi i'r peiriant. Ac wrth gwrs, dydy yna ddim yn meddwl bydd e'n gywir pob amser. Oherwydd, fi'n siŵr mae'r pobl sy'n eistedd drws nesaf i chi yn y dosbarth, falle gyda syniad wahanol o beth sy'n neis a beth sydd ddim yn neis. Falle mae rhywun yn y dosbarth chi wir yn hoffi Brussels sprouts. Fi'n credu mae'r person yna yn mental, ond dydy yna ddim i fi dweud, mae pawb gyda syniadau wahanol. Ac felly, trwy creu system sy'n gallu ddysgu, wel, bydd e ddim wastad o reidrwydd yn gywir, ond y fwy o data ni'n rhoi iddo fe, y fwy gywir bydd e. Felly yn symud ymlaen te. Nawr, dyma ni, os chi'n cofio, y ffordd oedd hyn yn gweithio oedd i roi 2 bwced wahanol. Fan hyn mae yna bwced llawn pethau addysg gorfforol a bwced llawn pethau cerddorol. A fi'n siŵr chi gyd yn gallu ateb y cwestiwn, beth sy'n digwydd os fi'n ychwanegu un beth arall, ble ydy e'n fynd? Fi'n siŵr chi gyd yn gwybod wrth gwrs bod y pêl-droed mynd i mynd mewn i'r bwced o bethau addysg gorfforol. Nawr, os ni wedi rhoi digon o data i'r gyfrifiadur, gobeithio bydd y gyfrifiadur yn sylweddoli yr un peth. Felly, gadewch i ni symud ymlaen heddi te. Unwaith eto, rydyn ni'n mynd i mynd nôl i'r wefan yma, Machine Learning for Kids.co.uk. So os mae pawb yn edrych am Machine Learning for Kids.co.uk, teipio fe mewn i Google, neu teipio fe mewn i'r URL bar ar top y sgrin, i mynd syth i'r wefan yna. A byddai'n rhoi 30 eiliad falle i pawb i deipio yna i fewn, a mynd i'r wefan i ni gallu parhau heddiw. Nawr, os chi'n cofio wythnos diwetha, o'n i wedi defnyddio'r wefan yma i greu 2 bwced ac i rhoi esiamplau o pethau neis a pethau... pethau neis ac pethau gas mewn i 2 bwced. A wedyn o'n i wedi gofyn i'r wefan. Wel, o'n i wedi gofyn i'r wefan, ond os chi'n really gwrando wythnos diwetha, bydd chi'n cofio beth o'n i'n really gofyn oedd supercomputer mewn California o'r enw Watson. Ac oedd Watson yr un oedd yn edrych ar y 2 bwced yma a trial dewis beth oedd y patrwm. Dyna'n rhywbeth rili bwysig. Cofio, jyst oherwydd ni'n galw y bwced yn neis ac yn gas, mae'n meddwl dim byd i'r cyfrifiadur. Does dim ots gyda'r cyfrifiadur beth ni'n galw y bwced yna. Fi'n gallu galw y bwced yn glas ac yn pink, neu lan a lawr. Does dim ots. Gyd mae'r cyfrifiadur yn neud yw edrych tu fewn y bwced a ceisio darganfod patrymau. Wel, gobeithio mae pawb wedi cyrraedd y wefan yma, felly dwi'n mynd i rhannu sgrin fy hun nawr. Mae'n rhannu fy sgrin, a bydd ni gyd yn defnyddio y wefan yma. Gobeithio mae pawb yn gallu weld y sgrin fi. Ac felly, cofiwch dyma'r wefan. Os chi angen newid y iaith chi, os mae'r Chromebook chi ddim mewn Cymraeg i ddechrau, lan yn y cornel mae'n y language,
a ni'n gallu sgrolio lawr a dewis Cymraeg a newid y wefan i'r iaith Gymraeg. I fod yn onest, does dim really angen i ni wneud yna, oherwydd ni'n mynd i wneud syth off y wefan yma. Ond paid becso os chi wedi. OK, so tro diwetha, os chi'n cofio, ni wedi clicio dechrau, ac o'n ni wedi mynd mewn ac o'n ni wedi ceisio creu bwced ein hun. Ond heddiw, ni ddim mynd i becso am creu y model. Ni'n mynd i mynd lan i'r top fan hyn a clicio ar y adran yma, pre-trained. Nawr, mae'r wefan yma, mae rhywun wedi... pam ydy hynny wedi digwydd te? Mae'n odd, mae hyn hanner wedi cyfieithu. Mae rhywun hanner wedi cyfieithu y tudalen yma. Bach yn odd. Paid fecso. Right, so, mae'r... Sorry, gadewch fi ddechrau eto. Fan hyn ar y tudalen yma, mae gennym ni modeli, just fel yr un oedd ni wedi creu wythnos diwetha, ond sydd wedi cael ei hyfforddi yn barod. Felly, does dim rhaid i ni creu y bwcedi, does dim rhaid i ni rhoi data iddo fe. Mae'r rhan yna wedi wneud yn barod. Felly, ni'n just gallu clicio dechrau. A clicio dechrau, a mae hyn yn cymryd ni i tudalen arall mewn i Scratch. Nawr, unwaith eto, ar ôl i chi gyrraedd Scratch, ni'n mynd i Settings, mynd i Language, a sgrolio lawr i Cymraeg, a newid y iaith ni i Cymraeg, ysgrifenwch yn dda, ar Scratch. Unwaith eto, Settings, Language, Cymraeg. OK, a nawr, rydyn ni tu fewn Scratch, a dyma Scratch sydd wedi cael ei agor trwy Machine Learning for Kids. Nawr, os chi'n cofio, wel, oedd fi jyst wedi dangos chi ar y diwedd o wythnos diwetha, oedd e'n rhoi categori newydd iddyn ni, a mae ddim wedi wneud yna heddi. Y rheswm yw, gyda'r modeli yma, mae'n rhoi iddyn ni heddiw, ni'n goffi mynd lawr i'r estyniadau. So, y bloc porffor reit ar y gwaelod yn y cornel, ychwanegu estyniad. Ni'n mynd i clicio ychwanegu estyniad. A ni'n gallu gweld os chi wedi defnyddio lot o Scratch, bydd chi'n gwybod rhai o'r rhain fel y pen, fel y cyfieithu. A wedyn, beth ydy rhain i gyd? Wedi cael ei creu gan Machine Learning for Kids, mae ganddyn ni Wikipedia, mae ganddyn ni weather, mae ganddyn ni books, mae ganddyn ni llafar i destun, so siarad a troi fe mewn i geiriau trwy y microphone. Face detection, pause detection, so ni'n gallu gweld sut ni'n symud. Hand detection, so siap y llaw ni. Mae gallu edrych ar lluniau, mae'n gallu ateb cwestiynau, mae'n gallu newid y llais chi, mae'n gallu cael data o'r we. Lot o modeli wahanol fan hyn. Nawr, falle ar y diwedd, os mae'n amser gyda ni, byddai'n dangos chi cwpl o rhain chi'n gallu defnyddio. Wel, wrth gwrs, mae hawl i chi defnyddio unrhyw un o'r rhain. Ond, am y sesiwn yma, mae'n anodd i fi gwybod os mae gennych chi y gallu i defnyddio'r webcam ar y Chromebook. So, ni ddim mynd i wneud unrhyw beth sydd angen i ni defnyddio'r camera. Yr un peth gyda'r microffon. Fi ddim yn gwybod os mae yna microffon ar y Chromebook chi. Felly ni methu defnyddio y llafar neu'r llais. A hefyd gyda'r tawydd, nawr, ni yn gallu defnyddio'r tawydd, technically, oherwydd fi jyst yn gallu ffindo allan beth ydy'r tymheredd ar rhyw latitude a longitude. Falle chi ddim yn gwybod y geiriau yna, ond mae'n meddwl rhywle ar y ddaear. Lan a lawr y ddaear, neu ar draws y ddaear. So fi'n gallu edrych am
unrhyw le ar y ddaear. A dyna chi, 22 grad Celsius. Ydych chi'n gwybod ble ydy 23 latitude, 46 longitude ar y ddaear? Dyna fi ddim. Fi ddim yn gwybod beth yw rifau yna meddwl. So eto, esiampl arall gyda'r tymheredd yma. Wel, chi'n gallu defnyddio current latitude a current longitude. Ond rhaid i chi wedyn rhoi hawl i'r wefan yma gwybod ble ydych chi. A dwi ddim yn gwybod os mae hawl i chi wneud yna ar y Chromebooks chi. So ni'n gallu checio mewn Abertawe. Mae'n, dyna ni. Y law, fi'n mynd i rhoi caniatad ar y device fi, ddim ar y device chi, Dyna chi 6.4 grad Celsius. Mae'n freezing di allan. Ofnadw. So, y pwynt yw, mae yna lot o blocau yma. Falle chi'n gallu mynd adre a defnyddio nhw gyd a chwarae gyda'r wefan yma. Os chi'n mwynhau heddi, please mynd adre a wneud yna. Mae'r wefan yma'n really cool. Ond, gyda rhoi eich lleoliad, rhoi eich webcam neu rhoi eich microffon arno, a rhoi hawl i'r wefan edrych arno fe, dwi ddim yn gwybod os mae hawl i chi wneud yna. Felly, ni'n mynd i defnyddio 2 model arall. Fi'n mynd i ôl y model Wikipedia. So, yr un gyntaf i chi cael arno yw Wikipedia. A ychwanegu mewn, dyna ni. Nawr mae yna blociau Wikipedia gyda fi. Fi'n siŵr mae pawb yn gwybod beth yw Wikipedia. Encyclopedia ar y we. Lot o gwybodaeth ar Wikipedia. Y ail bloc ni'n mynd i mynd ag ôl yw eto nôl lawr i estyniadau. A sgrolio lawr tyma bach, fi'n mynd i ôl ateb cwestiynau. A fi'n mynd i ychwanegu mewn y bloc ateb cwestiynau, question answering, mae'n dod lan fel. So question answering. A dyna ni. Nawr mae yna 2 bloc newydd gyda fi tu fewn Scratch. A fi'n mynd i tynnu'r ddau nhw allan yn barod. So, find answer to question in passage. Ffindo ateb i ryw cwestiwn mewn rhyw darn o testyn, rhyw darn o text, A wedyn, o dan Wikipedia, fi'n mynd i ychwanegu mewn y bloc, Wikipedia text about rhywbeth, rhyw categori, rhyw tudalen ar Wikipedia. Os fi jyst yn clicio'r bloc yma, beth ydym fe'n gallu dweud wrth fi amdano Scratch? Dyna chi, mae'n chwilio Wikipedia, a mae'n ôl y tudalen o Wikipedia sy'n esbonio sut mae Scratch yn gweithio. Lot o gwybodaeth amdano Scratch mewn fan hyn. So dyna be ni'n mynd i wneud. Falle, rydych chi wedi clywed yn y newyddion dros y flynedd diwetha amdano'r AIs wahanol yma, fel ChatGPT yn un mawr mae pobl yn sôn amdano, neu, beth enw'r un gan Microsoft? Co-pilot, dyna fe, co-pilot. Pen fi mynd yn wag. So mae Apple nawr a Windows, os chi gyda Windows, wedyn mae'r ffonau yma nawr yn gallu siarad i ChatGPT a gallu ôl atebion o ChatGPT sy'n neud pethau fel Siri ac Alexa yn llawer fwy pwerus oherwydd chi'n gallu gofyn nhw unrhyw beth a maen nhw'n gallu ceisio ateb chi oherwydd nhw'n gallu dysgu beth sydd wedi ysgrifennu ar y we. Nhw'n gallu dysgu amdano'r syniadau yma a wedyn rhoi'r atebion iddo chi. Nawr,
Mae hyn yn cymryd lot a lot o data. Llawer fwy o data sydd gennym ni ar y funud. Ond, oherwydd mae'r model yma ni'n ychwanegu mewn i Scratch wedi cael ei hyfforddi yn barod, mae yna lot o data ar gael fan hyn. Lot mwy na sy'n bosib i ni ychwanegu o fewn hanner awr. Felly, dwi'n gobeithio ni'n gallu creu rhyw fath o ChatGPT syml gan defnyddio y ddau bloc yma. Felly, gadewch i ni ddechrau codio. Y bloc gyntaf bydd angen arno ni, fel pob amser mewn Scratch, o dan digwyddiadau, ni'n mynd i ychwanegu pan fydd y fflag werdd wedi ei glicio. Pan fydd y fflag werdd wedi ei glicio, ni eisiau i'r rhaglen dechrau. A pan mae'r fflag werdd wedi ei glicio, rydw i eisiau i Scratch gofyn i fi i rhoi topeg iddo fe. Felly o dan synhwyro y blociau glas golau, fi eisiau y bloc gofyn beth yw ei enw ac aros. Gofyn beth yw ei enw ac aros. Ond dydy e ddim yn ei gofyn beth ydy enw fi. Dwi ddim eisiau i Scratch gofyn am fy henw. Yn lle, dwi eisiau i Scratch gofyn pa topeg. Dyna ni, a bydd e'n gofyn i fi pa topeg fi eisiau gofyn amdano. Wedyn, mae rhaid i fi wneud rhywbeth gyda fy ateb i. Mae Scratch yn gofyn i fi pa topeg chi eisiau gwybod amdano. A mae rhaid i fi bydd rhaid i Scratch wneud rhywbeth gyda fy ateb fi. Felly fi'n mynd i tynnu allan y bloc ateb o dan y gofyn cwestiwn. Dyna fi, mae gen i gofyn y cwestiwn a mae gen i yr ateb. Nawr, mae rhaid i fi storio y gwybodaeth yma rhywle. Fi eisiau defnyddio y gwybodaeth yma mewn eiliad, ond fi ddim eisiau defnyddio fe reit ar y funud. Felly mae gen i'r ateb fi, ond bydd rhaid i fi roi ateb arall am pa cwestiwn ydw fi'n mynd i gofyn. Felly fi angen cymryd yr ateb fi a rhoi fe rhywle saff. A ni'n neud yna wrth codio trwy defnyddio newidynau. Nawr, o dan newidynau, mae newidyn yn just bocs blach fe fi'n gallu storio darn y gwybodaeth. Felly o dan newidynau, fi'n mynd i creu newidyn newydd. So right lan y top, newidynau, creu newidyn. A fi'n mynd i galw hyn yn topeg. Dyma y topeg fi. Beth bynnag fi eisiau gofyn cwestiwn amdano. A clicio iawn. Dyna ni, gweld, mae topeg wedi cael ei ychwanegu fan hyn, a mae wedi troi lan ar fy sgrin. Nawr, fi'n mynd i gosod, nid fy newidyn, fi'n mynd i gosod topeg. So, gosod y bloc fan hyn, newid fe i topeg, a fi'n mynd i gosod y topeg. Nid i fod fy ateb, fi'n gallu wneud yna, bendant, fi jyst yn gallu gosod fy ateb, ond man i fi chwilio Wikipedia am yr ateb. So dyna ni wedi defnyddio'r bloc AI, y bloc dysgu peiriant gyntaf ni. Ni'n gosod y topeg yma i fod beth bynnag mae Wikipedia yn dweud amdano'r topeg yna. So y tudalen llawn o Wikipedia, beth bynnag fi'n gofyn amdano, os fi'n gofyn am Scratch,
mae fe'n mynd i ôl y tudalen yn dan o Scratch, a bydd e'n gosod y tudalen yna mewn, just storio fe mewn bocs neis ac yn saff i ni. OK. Wel nawr, ni'n goffa wneud gwmws yr un peth eto. Fi'n mynd i mynd nôl i synhwyro. Fi'n mynd i ôl bloc gofyn arall. A bydd y cwestiwn mae Scratch yn gofyn yw, beth yw eich cwestiwn? So just newid yna i beth yw eich cwestiwn. A cofio, os ni'n gofyn cwestiwn, ni'n disgwyl cael ateb. So fi'n mynd i tynnu allan ateb arall. Okay, fi wedi defnyddio'r ateb o'r cwestiwn yma. Nawr fi'n gofyn ail cwestiwn, a mae gen i ateb arall. A, y tro yma, does dim rhaid i fi creu newidyn newydd. Okay, does dim rhaid i fi storio gwybodaeth yma. Fi wedi wneud e unwaith. Mae'n digon. Yr unig reswm fi angen storio fe yw oherwydd mae gen i ateb fan hyn, mae gen i ateb fan hyn. Wi methu cael 2 ateb ar y go, ddim ond 1 ateb ar y tro. Felly, yn lle, dwi'n mynd i mynd i edrychiad, blociau edrychiad porffor, a dwi jyst mynd i cael Scratch i dweud beth bynnag yw'r ateb. Wel, beth yw'r ateb? Dydy e ddim jyst o'r ateb yma. Mae'r ateb bach fwy cymhleth yna. Mae hyn yr ateb am y cwestiwn fi sy'n dod o'r gwybodaeth o Wikipedia. O, mae'n a lot i dweud. So, fi'n mynd i ôl y find answer to question in passage, a llusgo hyn i lawr, a mewn i dweud. Okay, gadewch ni meddwl am hyn. Fi'n clicio'r fflag werdd. Mae Scratch yn gofyn i fi pa topic chi eisiau gwybod amdano. Fi yn meddwl am ryw topic, a fi'n rhoi fe i Scratch. A mae Scratch yn chwilio Wikipedia am y topic yna, a wedyn storio fe mewn bocs bach. So mae gen i fi y tudalen Wikipedia yma. Wedyn, mae Scratch yn gofyn i chi, pa cwestiwn sydd gyda chi amdano y topic yma? Be chi eisiau gwybod? A fi yn rhoi ateb arall i Scratch. Nawr, mae rhaid i Scratch ffindo yr ateb i'r cwestiwn yma. So, edrych am ateb i y cwestiwn fi tu fewn y tudalen Wikipedia yma, sef ein topic ni. Felly, ni'n mynd i mynd lawr i newidynau, y blociau oren, a tynnu allan y topic. A rhoi fe ar y dde. OK, oedd yna'n lot i meddwl amdano. Ond dyna ni. Dyna'r cod i gyd. Mae fe rili ddim lot, ydy fe? Lot o meddwl amdano fe, ond ddim lot o cod. Ddim ond 4 bloc gwahanol. OK, 6 bloc gwahanol pryd chi'n meddwl am y 2 yna ni wedi rhoi tu fewn. Ond dyna ni. Mae Scratch yn gofyn ni am topic. Ni'n ateb. Mae'n gofyn ni am cwestiwn. Ni'n rhoi cwestiwn iddo fe. A mae'n mynd i dweud yr ateb i'r cwestiwn yna o y topic. Gadewch i ni trio fe. So, fi'n mynd i gadael hyn ar y sgrin am eiliad i unrhyw un sy'n dal yn copio yna, OK. Fi jyst mynd i clicio'r fflag werdd. Pa topic. Nawr cofio, mae hyn yn chwilio Wikipedia. Felly, rhaid i fi ateb mewn Saesneg, neu bydd e ddim yn gweithio. So, fi'n mynd i gofyn am... be fi'n gallu gofyn am?
Swansea. Fi'n mynd i gofyn am Swansea. Oce. Mae'n topic mawr. Mae wedi ateb gyda. Ni ddim gorfod gweld yna. Fi'n gallu cuddio y topic gan defnyddio'r tic. Dyna ni. Beth yw fy cwestiwn am Abertawe? Where is it? A mae Scratch yn meddwl, mae'n goffod meddwl a chwilio am y ateb yma. Ydy e'n mynd i ffindio'r ateb? O! Ddim yn quite yn gred. Mae'n gwybod am Swansea Docks, ond fi ddim yn credu mae Abertawe tu fewn y docks mewn Abertawe. Bydd yna bach yn odd. Oce, beth am rhywbeth arall? Fi eisiau gwybod am Wales. How many castles sydd tu fewn Cymru? Ti'n gallu ateb yna. O, dde wedi rhoi lan. Oce. So, mae yna rhywbeth i meddwl amdano fan hyn. Mae rhyw AI fel Siri neu ChatGPT gyda lot o data. Lot a lot o data. We llawn tu fewn iddyn nhw. Ni'n just defnyddio un tudalen o Wikipedia. Mae'n bach fwy anodd i'r i ni cael yr ateb gywir a gwybod ble mae'n fod edrych am yr ateb gywir. So, paid becso os mae'r un chi bod bach yn weird, mae'r un fi bod yn bach yn weird hefyd. Ond, os ni'n ffindo y cwestiwn gywir a'r topic gywir, bydd ni'n cael ateb really nice. So, beth am PlayStation? Dwi'n mynd i gofyn am PlayStation. Beth yw fy cwestiwn fi? When was it released? OK. Mae'n dyle yna fod yn cwestiwn syml. OK. Mae pob Wikipedia article yn dweud pryd oedd rhywbeth wedi dod allan. O fi wedi cael yna i gweithio. PlayStation. Right. What year did it come out? Okay, gyda chi treulio un arall. Xbox 360. What year did it release? Okay, falle mae un fi wedi torri fyny. Oh, yeah. A tie. O, fi'n credu fi wedi cael problem fan hyn. Fi'n credu mae fe wedi dadcysylltu amdano fi. Ie, mae'r un fi wedi stopio chwilio. OK. So, un peth i cofio yw'r mae'r darn yma tu fewn Machine Learning for Kids, y pre-trained models, mae fe yn newydd. So falle bydd yna cwpl o problemau am popio lan. Ond chi wastad yn gallu safio y rhaglen yma a wedyn llwytho fe nôl lan ar ôl clicio dechrau unwaith eto a ail-lansio y rhaglen yna os chi'n cael problemau. Okay? Ond, gobeithio bod chi wedi cael fwy o look na fi fan hyn. Gobeithio oedd un chi wedi gweithio'n really dda. A sialens i chi gweld beth arall chi'n gallu wneud fan hyn. Falle chi'n gallu cael Scratch i cyfieithu yr ateb i Cymraeg. Wedyn, bydd chi'n gallu teipio mewn eich ateb chi mewn Cymraeg, cyfieithu fe i Saesneg i chwilio Wikipedia,
a cyfieithu fe nôl iddo chi. Bach o ymdrech, ond fi'n siŵr chi'n digon galluog i wneud yna. Neu, troi yr ateb mewn i llais, so mae'n dod allan o'r speakers chi yn lle. Hyd yn oed, defnyddio hyn a rhoi eich ateb os ydych chi'n ateb gyda llais chi, wedyn cael yna i troi mewn i testyn i chwilio tu fewn y rhaglen. Neu unrhyw un o'r projects arall yma o'n i wedi sôn amdano. Falle bydd rhaid i chi wneud nhw yn y tŷ, falle chi'n gallu wneud nhw yn yr ysgol. Dwi ddim yn siŵr faint o hawl sydd gyda chi wneud pethau ar y Chromebooks chi, fel ni wedi dweud. Ond mae'n a lot o pethau wahanol ni'n gallu wneud ar y wefan yma. So, chwarae o gwmpas gyda fe a cael llawer o hwyl yn creu AIs eich hun tu fewn Scratch. Ac wrth gwrs, y peth chi'n gallu wneud yw i wneud yn edrych yn well, jyst trwy ychwanegu cefndir neu newid y corlen chi, wneud e fel rhaglen Scratch arferol, wneud fe edrych yn neis. A dwi'n edrych ymlaen i gweld rhai o'r esiamplau chi yn y dyfodol. Wel, diolch yn fawr i pawb am ymuno dros y 4 wythnos diwetha. Fi rili wedi joio wneud y sesiynau yma, a yn gobeithio chi gyd wedi joio yn dysgu amdano cryptograffeg a pam mae bod yn saff ar y we a saff ar technoleg yn mor bwysig, a wedyn dysgu am y technolegau newydd sbon yma gyda'r sesiynau dysgu peiriant. Felly diolch i chi gyd, a gobeithio byddai'n gweld chi gyd rhywbryd yn y dyfodol. Ond ni ddim wedi gorffen eto, fi'n mynd i symud nôl mlaen i Siwan am y cwis ola Cahoot. Diolch Dan. Wel, fi'n credu taw bod ni gyd yn ei fwynhau i trial pethau mas ar hwnna. A'r peth yw, trial addasu, newid, neu rhywbeth bach yn wahanol i weld beth sy'n weithio orau, yna fe? Bendant. Diolch Dan. Reit, fi'n gobeithio bod pawb nôl ar y sgrin Cahoot nawr yn barod ar gyfer y cwis. Cwpl o gwestiynau fan hyn, ni'n mynd nôl dros y 4 sesiwn. Felly, ydych chi'n mynd i gofio nôl i'r sesiwn cyntaf i ddechrau? Reit. Pam mae cyfrineiriau yn bwysig? Dyma'r cwestiwn cyntaf. Meddyliwch nôl i'r sesiwn gyntaf. Maent yn diogelu ein data, maent yn amddiffyn ein hunaniaeth, maent yn atal mynediad a nawdurdodedig i'n cyfrifon. Mae mwy nag un ateb. Felly, dewch i ni gael gweld. Oedd y 3 ohonyn nhw'n gywir. Da iawn chi. Reit, cwestiwn nesaf. At bwy mae ymosodiadau Seibr wedi ei anelu? 1 person penodol, athrawon, miliynau o bobl ar unwaith, neu pobl enwog? Be chi'n meddwl? Miliynau o bobl ar unwaith. Anodd credu, yn dyw e? Da iawn chi. Cadw ni fynd. Steganograffeg yw, ydych chi'n cofio nôl, sesiwn 2 oedd hwn yn y Dan. Steganograffeg yw tynnu llun o stegosaurus, cuddio neges tu fewn rhywbeth arall, newid pob llythyren i greu seifr, neu bachgen o'r enw Steffan yn creu can allan o'i waith graffeg. Da iawn. Cuddio neges tu fewn rhywbeth arall yw steganograffeg. Genius Shack ar y brig. Gadw ni fynd. Reit, mwy nag un ateb fan hyn. Pa rai sy'n enghreifftiau o steganograffeg? Llun, blas, arogl neu sain? Pa rai sy'n enghreifftiau o steganograffeg? Mwy nag un ateb, cofiwch.
Nawr te, O, da llun iawn. a sain, ie, gwych, da iawn. Mae rhaid chi gofio nôl, mae amser wedi mynd, yn yw e? Da iawn, cwestiwn nesaf. Nawr te, beth yw dysgu peiriant? Beth ni wedi bod yn dysgu dros y ddwy sesiwn ddiwetha yma? Dysgu o beiriannau, dysgu am beiriannau, dysgu fel peiriant, neu peiriant sy'n gallu dysgu. O, mae'r atebion yn dod mewn yn go gloi war y teg. Ie, peiriant sy'n gallu dysgu yw dysgu peiriant. Gallu bod yn gymleth gyda'r holl atebion gwahanol yna. Reit, mwy nag un ateb fan hyn eto. Pa ddau sy'n enghraifft o ddysgu peiriant? Siri ac Alexa, Time Savers Rockstars, gelynion gêm fideo, neu ceir hunan yrru. Pa rai sy'n enghraifft o ddysgu peiriant? Siri ac Alexa a ceir hunan yrru. Da iawn chi gyd. O, mae Genius Shack dal ar y brig. Da iawn. Reit, 2 gwestiwn ar ôl. Sut mae dysgu peiriant yn gweithio? Hyd, mae'n gwrando ar eich athrawon, mae'n adnabod patrymau, neu mae'n gwybod popeth. Sut mae dysgu peiriant yn gweithio? Mae'r atebion yn dod mewn. Da iawn, mae'n adnabod patrymau. Rhan fwyaf o chi wedi cael hwnna'n gywir, gwych. A mae Genius Shack dal ar y brig. O, da iawn. Reit, y ffurf symlaf o ddysgu peiriant yw i drefnu data tebyg mewn i liwiau, mewn i bwcedi, mewn i frechdannau, neu cabinet ffeilio, filing cabinet. Meddyliwch nôl i beth mae Dan wedi bod yn sôn amdano dros, heddi a'r sesiwn ddiwetha. Bwcedi oedd yr ateb cywir. Ie, hwnna'n eitha caled o'r rhoi Dan, war y teg. Mae'n cwestiwn caled. Mae'n Ydi. cwestiwn technolegol fyna. Ie, fi'n meddwl nôl, ti'n modd i'r llun na, oedd dyti pethau offerynnau a teglynnau chwaraeon. O'n i'n meddwl hwnna'n atgoffa fi o bwced. O, nawr te. O, mae Genius Shack dal ar y brig, ond rhai newydd wedi dod lan. Da iawn. Reit, cwestiwn olaf nawr te. Mwy nag un ateb fan hyn. Pam mae cryptograffeg yn bwysig yn y byd modern? Lot o opsiynau ydych chi. I gadw ein data'n ddiogel, i helpu trosleddwyr i ganfod eu cyfrineiriau, i guddio geiriau mewn golwg clir, i ddiogelu ein hunaniaeth, i arafu cyfrifiaduron, neu i roi rhywbeth i wyddonwyr cyfrifiadurol ei wneud. Hwff! Nawr te. Da iawn. O, mae'r atebion dal yn dod mewn. O, waw, reit. Felly, da iawn. Yr atebion cywir oedd yn y coch a'r gwyrdd i gadw ein data'n ddiogel a i ddiogelu ein hunaniaeth. War y teg, oedd hwnna'n lot i ddarllen ac i gymryd mewn. Da iawn chi. Reit. Dewch i weld pwy sydd wedi dod i'r trydydd safle Rational Elk. Ail Genius Shack, da iawn, a dod i'r brig ar funud ola. Silly Sloth, da iawn chi. Os taw chi hwnna, cofiwch rannu gyda ni. Gwych, da iawn chi i gyd. Wel, dyna ni. Sesiynau Sêr Seibr wedi dod i ben. Diolch yn fawr iawn i ti Dan a Technocamps am rannu dy wybodaeth dros y 4 wythnos diwetha. Diolch i chi ddysgwyr am ymuno gyda ni. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau. Diolch hefyd i'r athrawon. Byddai'n rhannu dolen adborth, felly byddwn ni'n gwerthfawrogi eich mewnbwn ar y sesiynau. Ar y sgrin nawr, fe welwch chi y sesiynau sydd ar y gweill gyda ni ar ôl yr hanner tymor. Mae gyda ni arbenigwyr yr amgueddfa, gwasanaethau diwrnod y llyfr a cwiz amser air. Felly ewch i'n tudalennau cyfryngau cymdeithasol am yr holl wybodaeth. Diolch eto Dan, diolch i chi gyd a hwyl fawr. Ta-ra! Hwyl!